Oke bosku, kita menuju ke mobil truk RBP ya. Ini ada bocil mau minta telolet dah. Ya bocil lagi minta telolet dah. RBP bergerak dengan teloletnya bos. Ya RBP nah bos. Wah ya den ajam euy. Den ajam lagi turun. Oh, mobil Alia euy. Mantap pokoknya. Keren. Teloletnya keren, bos.